Сыктывкар пырӧдчис сьылысь да шылад инструментъясӧн ворсысьяслӧн «Мост в будущее» конкурсӧ. Ныв-зонлы, кодъяс олӧны школа-интернат да детдомъясын, сійӧ сетӧ позянлун корсьны олӧмлысь ордым. Конкурсӧ пырӧдчӧ 10 кар. Ичӧт артистъяслысь петкӧдчӧм видзӧдіс Анастасия Тюрнина. Регионса юркарын петкӧдчысьясӧс кывзӧны коймӧд номера челядь керкаын. Сэні быдмысь Виолетта Юрченко сьылӧ «Любовь и разлука» романс. Висьтасьӧ, важӧн кӧсйис тайӧс вӧчны. Готовилась я недолго. Эг дыр дасьтысь, и тайӧ сьыланкывйыс юргис искусствояс колледжӧ пыригӧн. Смоленск, Оренбург, Тверь, Мурманск, Владимир, Рязань, Москва, Рыбное, Санкт-Петербург, Сыктывкар. Став тайӧ карыс пырӧдчисны конкурслӧн медводдза да мӧд тшупӧдӧ. Республикаса юркар витӧд. Могыс абу сӧмын аддзыны енбиа челядьӧс да сӧвмӧдны налысь творчество, но и козьнавны челядь керка да школа-интернатъясын быдмысьяслы ассьыс эскӧм, аскиа лунӧ воськовъяс. «Барыня» Вероника Наумова репетируйтіс во кымын. И со тайӧ йӧзкостса сьылывнас петкӧдчӧ федеральнӧй конкурсын. Я выбрала это произведение, потому что... Бӧрйи, мыйла сьыланкывйыс воӧ сьӧлӧм вылас, сійӧ йӧзкостса, и менам артмӧ. Дасьтысисны конкурс кежлӧ коймӧд номера челядь керкаын зіля. Ӧд зэв гежӧда эм позянлун петкӧдчыны татшӧм тшупӧда конкурсъясын. Мы выбирали из того, что вот больше подходит, больше звучит. Ми бӧрйим, мый ёнджыка лӧсялӧ, юргӧ бура. Мед лӧсяліс ӧнія кадлы, мед челядьлӧн ставыс артмис. Том сьылысьяслӧн туйдысь Сергей Жилин, Россияса йӧзкостса артист, композитор, фонограф, оркестр котыртысь. Сы кындзи ныв-зонкӧд уджалісны ыджыд опыта велӧдысьяс. Нуӧдісны сьылӧм, йӧктӧм да пианиноӧн ворсӧмын мастер-классъяс. Очень часто бывает так, что... Зэв тшӧкыда овлӧ, мый ныв-зон зэв енбиаӧсь, но налӧн абу позянлун кыдзкӧ асьнысӧ петкӧдлыны, паськыдджыка. Миян мог отсавны налы кыпӧдны федеральнӧй тшупӧдӧдз. Лоас ыджыд концерт, гала-концерт миян оркестркӧд. Ассьыныс енбиалун жюри водзын петкӧдлісны челядь керкаысь куим солист да ӧти котыр. И сідз «Юность» группа лоис вермысьӧн и мунас Москваӧ. Гала-концерт котыртасны шыладлӧн войтыръяс костса керкаын. Анастасия Тюрнина, Антон Булаев, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал.